non Oedipus horasemes. Horasmen hemas helikoi prasemetha, hoi moisi toisois. Hoimen ude po macran plestes drenotes. Hoide sun gera bares. Hieres, ego mentenos. Hoide tetheon lectoi. Todalon fulon existemenon, agorais itaque proste pelados diplois naois. Epismenu tamanteas podo. Polisca, hos percautos esforas, agan ede salue, canocufis de cara, buthon etu hoia te foiniu salu. Finusamen, caluxin en carpois chronos. Finusa dagelais bunomois, tocoisite agonois gunaiko. Ende hopuforos theos, skepsas elaune, loimos ectisos polin. Kyufu kenutai doma kadmeon, melas da haides, stenagmois, taigois, plutitsetai. Theoisemen nun uk isumenun sego, ut hoide paides hesomet hefestioi, andron de proton ente symphorais piu, crenontes ente daimonon synalagais. Postex elusas astu cadmeon molo, scleras a oedo dasman hon porecomen. Caetauf eufemon uden exedos leon, ud et didactes, a la proste que teu, lege nomitse themin orthosai ion. So now, all-powerful Oedipus, we all submit ourselves into your hands as suppliants. We beg of you to find some safety, shield for us. Perhaps you've heard some message from a god or man. Those people with experience I find most skilled at gathering advice. Do something, best of men. Raise up our land once more. Do something, but be careful too. This country calls you saviour now, because you showed effectiveness back then. Don't make our record of your rule a time when we were lifted up, but only to collapse once more. No, plant our country firm to stand unshakably. You brought good luck with you before, now be that man again. If you are going to go on ruling in this land, as now, it's preferable to have that power with people round about land with an emptiness. A city is like a ship. If it's unmanned, no crew to people it, then it is nothing but a hulk. Άκουσα τι ζητάς και για ό,τι ζητάς, αν τα λόγια μου δεχτείς και στην αρρώστια βοηθός σταθείς, ενθάρρυνση θα λάβεις και απ' τα δεινά ανακούφιση. Και ό,τι θα πω, σαν ξένος από αυτά που λένε θα μιλήσω. Και απ' το φόνο αμέτωχος. Γιατί κι ο ίδιος εγώ μακριά δεν θα ψάχνα ίχνη να βρω του φόνου, αν κάποια ένδειξη δεν είχα. Μα τώρα, μια και έγινα συμπολίτης σαν πιο στενός από τους άλλους, αυτά σε όλους εσάς, είστε απόγονοι του κάδμου, δημόσια δηλώνω. Όποιος ανάμεσα σε εσάς γνωρίζει από ποιον σκοτώθηκε ο Λάιος του Λαβδάκου, προστάζω αυτός όλα να μου τα φανερώσει. Και αν ίσως τρέμει η κατηγορία μόνος του κατά του εαυτού του να ανασύρει, ας μη φοβάται. Γιατί άλλο κακό κανένα δεν θα πάθει. Παρά μόνο θα φύγει από τον τόπο αυτόν ανέκπληκτος. Και αν πάλι ξέρει πως άλλος είναι ο αυτούργος του φόνου ή από ξένη χώρα, ας μη σοφάσει. Γιατί από νέα ανταμοιβή θα πει και χάρη θα αποφύλλω. Μα αν τύχει και σοπάσετε και κάποιος από φόβο ή για χάρη φίλου και του ίδιου του εαυτού του αυτή την προσταγή μου αψηφίσει, πρέπει από εμένα ακούσετε όσα εγώ θα πράξω. Αυτόν τον άντρα, όποιος κι αν είναι, απαγορεύω στο σπίτι του να δέχεται κανείς μέσα σε αυτή τη χώρα που εγώ κυβερνώ και έχω το θρόνο. Μήτε κανείς να του μιλά, μήτε μαζί του να προσεύχεται, μήτε να κάνει κιναισθησίες στους θεούς, μήτε νερό αγιασμένο να του δίνει. Από τα σπίτια τους όλοι να τον διώχνουν, γιατί αυτός είναι που μας μολύνει, καθώς μόλις μου το φανέρωσε το πυθικό μαντίο του Θεού. Εγώ λοιπόν τέτοιο σύμμαχος γίνομαι και στο Θεό και στο σκοτωμένο άντρα. Και καταργέμαι αυτόν που έκανε το φόνο, είτε είναι κάποιος μόνος του, είτε μαζί με άλλους και έχει ξεφύγει. Αφού στάθηκε άθλιος, έτσι άθλια να χτύρει τη ζωή του. Και ακόμα καταργέμαι, αν στο παλάτι μου αυτός βρεθεί φιλοξενούμενος και εγώ το ξέρω, να πάθω αυτά που μόλις τώρα σε εκείνους καταράστηκαν. Και εσάς όλα τούτα προστάζω να κάνετε και χάρη του εαυτού μου και χάρη αυτής εδώ της χώρας που αφανίζεται.
έτσι άκαρτη και αβοήθητη από τους θεούς. Γιατί κι αν ο Θεός δεν το είχε προστάξει, σωστό δεν ήταν έτσι να αφήσετε του φωνικού το μόλυσμα στη χώρα. Αφού σκοτώθηκε άνδρας άριστος, ο βασιλιάς της, πρέπει να ψάχνετε για το φωνιά. Μα τώρα που έτυχε και εγώ να έχω την ίδια εξουσία που εκείνος είχε πριν, την ίδια κλίνη και ομόκητη γυναίκα. Και αδέλφια θα ήταν τα παιδιά μας, αν αυτός δεν έμενε άκληρος, όμως σκληρή μοίρα χτύπησαν εκείνον. Για όλα αυτά θα αγωνιστώ, ο πατέρας του σαν να ήταν και το παν θα κάνω. Ζητώντας να βρω το φωνιά του λαίου του Λαυδακηδή, που ήταν γιος του, πολύ δωρού από του κάδμου τη γενιά και από τον παλιό να γίνωρα. Και τους θεούς παρακαλώ. Σ' όσους αυτά δεν πράξουν, να μην αφήσουν τα χωράφια τους καρπό να βγάλουν. Μήτε παιδιά οι γυναίκες τους να κάνουν, αλλά να ρημάξουν από τον τωρινό ξολοθρεμό και απ' άλλον χειρότερο. Σε εσάς τους άλλους, τους καθηγητούς, όσοι είστε σύμφωνοι σε αυτά, εύχομαι να είναι η δική σύμφωνος. Κι όλοι οι θεοί μαζί σας πάντα. All must expel him from their homes, because that person spreads miasma, fouling us, as has been newly made apparent by the holy Delphic oracle to me. So now you see what kind of man I am, a fellow fighter for the god and for the murdered man. I pray the guilty party, whether it's a single man who has escaped detection, or someone with accomplices, may that man miserably wear away his wretched days. What's more, I pray that if he be a member of my household, and with me complicit, then may I be subject to those curses I have just called down upon them. I do command you to fulfill this, both for my sake and for the god, and for this failing land, infertile, God accursed. For even had the issue not been prompted by the god, it was not right for you to leave it undischarged like that. After a noble man, your king, had been cut down, you should have sought the matter out. Νυν δε, επικυρώ κι εγώ, έχουν μεν αρχάς, ας εκείνος είχε πριν, έχουν δε λέκτρα και γυναίκομόσπορον, κοινών τεπέδων κοινάν, η κοινο γένος μη δυστύχησε, ή να ανεκπερτικότα. Νυν δε στο κίνου κράτεν ήλα που τύχει. Ανθών εγών τάδος περίπου μου πατρός, υπερμαχούμε, καπιπάν αφήξομαι, ζητών τον αυτόχειρα του φόνου λαβήν. Το λαυδακείο παιδί, πολυδόρουτα και του πρόστε καύμου του πάλετα γένος. Και ταύτα της μη δρόση εύχομαι θεούς, μη τάρωτον αυτής γης σαν η ένετινα, μη των γυναικών πέδας, αλλά το πότμο των ίν φερίστε, κάτι του δεχθείωνη. Η μην δε της άλλης η κατμής, όσοι στα δε σταρέσκον, τη δε σύμμαχος δίκη, κι οι πάντες έχξηνίεν, ίσα οι θεοί. I'll go then, once I've had my say. I do not fear to face your frown, since there's no way that you can block me out. I'll tell you then, this man that you've been searching for with curses and decrees, the murderer of Laius, he's right here. Though said to be an immigrant, he shall be shown to be a true-born Theban, yet he'll take no pleasure in that turnabout. From someone who has sight he shall turn blind, from someone rich become a beggar, and then he'll make his way towards an alien land by probing for his footsteps with a stick. And he shall be revealed as a brother and a father to the children that he has at home, as son and husband to the woman who once gave him birth, as fellow sower and as killer to the father who begot him. Now go inside and work that out. And if you can then prove me false, feel free to say there is no insight in my power of prophecy. 그런 일이라면 조금 더 염려 마세요. 이제는 내 말을 듣고 명심해 주세요. 필멸의 인간은 어느 누구도 미래사를 예언할 수 없어요. 이에 대해 내가 간단한 증거를 보여드리지요. 전에 라이오스 왕에게 신탁이 내린 적이 있어요. 앞으로는 자신이 직접 내린 것이 아니라 그분의 사제로부터 말이에요. 그 신탁이란 운명이 그를 따라잡아 그이와 나 사이에 태어난 우리 아들의 손에 그이가 죽게 되리라는 것이에요. 그런데 소문대로라면 라이오스는 마차가 다닐 수 있는 새 길이 만나는 곳에서 어느 날 다른 나라 도적들의 손에 살해당했다는 것이에요. 그리고 아들은 태어난 지 사흘도 안 돼 라이오스가 두 발을 함께 놓는 뒤 하인을 시켜 인적이라고는 전혀 없는 산에 달리다 내다버렸어요. 그리하여 아이가 자란 아버지를 살해할 것이라는 아폴론의 계획은 일어나지 않았어요. 그러나 라이오스는 자신의 아들의 손에 죽는다는 그이가 두려워한 끔찍한 일로 고통받지도 않았어요. 그렇게 되도록 신탁이 미리 정해놓았단 말이에요. 그러니 예언대로라면 염려하지 마세요. 신께서 필요해서 구하는 것이라면 몸소 쉬이 밝히실 거예요. 여보, 이제 다시 당신에게 그런 말을 듣고 나니 내 마음 갈피를 잡지 못하고 이리저리 흔들리는구려. 무슨 말씀이세요? 무엇이 그리 불안하고 두렵단 말인가요?
Κουμίστερη φύσιε στο σου των ελπίδων εμού βεβότος. Το γάρα αν και μίζομνη λέξε μα ανσύ, διατύχης τιάνθ ιών. Εμεί πατήρ μεν πόλυβος συν Κορίνθιος, μήτηρ δε μερόπι δωρής. Η γόμην δανείραστον, μέγιστος τον εκεί, πριν μη τύχει τιάδε πέστη. Θαυμάσε μεν αξία, σπουδής γεμέντη της εμείς ουκ αξία. Ανεργάρ ενδείπνης με υπερπιστής μέθη, καλή παρίνο, πλαστός, ως ειν πατρί. Καγώ βαρκτής την μεν ούσαν ημέραν, μόλις κατέσχον, φρατέρα διόν θέλας, μητρός πατρός, δίλεν. Η δε δυσπόρος τούν είδος είδων των πεθέντων λόγων. Καγώ τα μεν κείνον ετεπόμην, όμως δεν μέγνιζε μαί του υφύρπε γάρ πολύ. Λάθρα δε, μητρός και πατρός, πορεύομαι πειθόδε και μοφίβος ον μενικόμην άτιμον εξέπεμψε. Άλλα δάθλια και δεινά και δύστινα τρούφινε λέγον. Ως μητρή μεν χρή με μυχθήνε, γένος δάκλητον ανθρώπιση, δηλώσει μωράν, φωνεύς χρυσίνη του φιλοξέδος πατρός. On hearing this, I turned my back upon the land of Corinth, and I used the stars to steer well clear of that direction, somewhere where I could be sure I'd never see the shameful horrors of my oracle fulfilled. And as I journeyed on, my path came to that region where you say this king of yours was killed. Now, wife, I'll tell you all the truth. As I approached this three-road place, a herald came towards me with a man upon a horse-drawn cart, as you described. The man in front, with the old man's encouragement, began to use brute force to shove me off the road. I aimed a blow in anger at the one who hustled me, and then the old man kept watch as I was passing by the cart and brought the double spike ends of his goad right down upon my head. He more than paid for that. Však zaplatil to draze. Jeden ráz má hůl zasáhla, on zvrátí se a kutálí se rovnou z vnitřku vozu. Pak usmrtil jsem všechny. Má-li snad ten muž co společného s Lájem? O, kdo je nyní bídnější než já? Kdo protivnější božstvu může být, když nikdo z občanů ni cizinců mě nesmí k sobě přijmout, oslovit, ba odhánět mě musí. Tu kletbu já sám, jen sám jsem volal na sebe. Já poskvrní lože mrtvého svou rukou vraha. Nejsem ohava, nejsem zcela proklet, prchnout mám. Až prchnu, nesmím spatřit drahé své, ni vkročit do vlasti, nebo musím si matku za choť vzít a poliba, jenž dalš mi život otce zavraždit. Zaž chybí ten, kdo o mě prohlásí, že krutý démon štve mě životem. Kež nikdy bozy přejasní bych nezřel toho dne, kež ze světa bych zmizel dřív, než by mě měl uvidět, že skvrna bídy takové mě stihla. Praedicta postquam fata et infandum genus deprendit, et se scellere convictum Oedipus damnavit ipsa, regiam infestus petens in visa propera tecta penetravit bradum, qualis per arva libicus insanet leo, fulvam ninaci fronte cutiens ibuvam, vultus furore torus atque oculi truces, gemitus et altum muro et gelidus volat sudo per artus, spumat et volvit minas, ac merstus alte magnus exundat dolor. Secums ipse saevus grande nescio quid parat, suis quae fatis simile. Quid poenas moror, ait, hoc scelestum pectus aut ferro petat, aut fervido aliquis igna, vel saxo dovet. Quae tigris aut quae saeva visceris meis incurret ales. Ipse tu scelerum capax, sacer cythairum, vel faras in me tuis emita silvis, mite vel rabidos canes. Nunc rede agaven, anime quid mortem times, mors innocentem sola fortuna eripit. Haec fatus aptat impiam capulomanum ensem ducit. Itane,
tam magnis brevis poena sceleribus solvis ad cum omnia pensabis ictu. Moreris, hoc patri sactat est, quid de in matri, quid male in lucem editis natis, quid ipsi quae tu magna luit scelus ruina flebili patriae dabis. Solvendo non es, illa quae leges ratas natura in uno vedit oedipoda, novus commenta partus, supplicis eade meis novetur. Iterum vivere, ad quaeterum mori liciat, renascis emperu totiens nova supplicia pendas. Uter ingenio miser, quod saepe fieri non potest fiat diu, mors eligator longa. Quaeratur via, qua nec sepultis mixtus et vibis tamen exemptus eres, morere, sed citra patrem. Cunctaris anime, subitus en vultus gravat, profusus imba atterigat fletugenas, et flere satis est, hac tenus fundent levem oculi liquorem, sedibus pulsi suis lacrima sequantur, hi maritale statim futiantur oculi. Dixit actua ira furit, ardent minaces igne truculento penae, oculique vix sedibus ser etinen suis, violentus audax putus, iratus ferox iamiam eruentis, gemuit et dirum fremens manus in ora torsit, ad contra truces oculis seterunt et suam dentimanum multro in sepulcru. Vulneri obscurunt suo, scrutatut avidus manibus uncis lumina, radice ab ima vuntitus pulso simul evolvit orbes. Aeret in vacuo manus, et fixa penitus, an quibus lacerat cavus, altere cessus luminum et inanes sinus. Saevitque frustra plusque quam satis est furi, tantum est periculum lux. Ad tolit caput cavisque lustrans orbibus, caili plagas, noctem esperitu. Quid forsis male dependet oculis rumpit, et victor Deos conclamat omnes. Parcite patriae precor, iam iusta feci, debidas poenas tui, inventa thalamis digna nox tandem meis. Rigat ora foedus imber, et lacerum caput, larvum revulsis sanguinem venis vomit. Όσμεν τάχου οδ εστ άριστα εργασμένα, μη εκδίδας και μηδές συμβουλευέτη. Εγώ γάρουν ή όμας εμείς βλέπω, πατέρα, όταν προσίδων Ισάη του μολών, ούδα χάλαινος μηδέ, είναι μη διή, εργαστήν χρήσεων αγχώνης εργασμένα. Αλιτέκνον δημόρφης είναι εφήμερος, λαστούς όπως έπλασε, προσλέψιν εμείς. Ουδήτα της γεννήσει οφθαλμής ποτέ, ουδάστη του δε πύργος, δε δαιμόνος, απάγοντα ιερά, των πατρίμων εγώ, κάλιστα μη την έμγε με στήρες τροφής, με στέρης εμαυτών. Αυτός είναι τον ασεβή των εκθεών,
by my hands, blood of my father's blood. Do you remember still the acts that I committed there? And then what I went on to do once I'd come here? Oh, wedding, joining, making love. You first engendered me and then, once born, emitted that same seed. So you ought to like mothers who were brothers, children who had sibling blood, and brides who were both wives and mothers, along with all the other acts which are the most repugnant for humanity, but it's not right to put in words what's wrong to act in deeds. So now at once, I beg you, throw me out somewhere, or kill me off, or hide me deep beneath the ocean waves where you will not see me evermore. Come on! Feel free to touch this wretched man. Believe me, don't be frightened, for no one else of humankind is fit to bear my tainted burden but myself. Approche, viens vers moi, belle et bonne de ton frère, qui oublie la place de ton père, lui avec ses yeux qui brillent, lui qui n'est pas les lignes de mon père. C'est après un son plus féminin qui cultivait la terre des mers. Je pleure pour toi, mais je ne peux te regarder quand j'imagine comment tu gravis sur l'univers. Les gens me dévient contre toi. Quel genre tu rassemblement assisteras-tu? Quel festival? Pour retourner chez soi dans l'honneur, au lieu d'admirer des spectacles. Et quand tu attends là de te marier, qui est cet homme qui prend le risque de faire son jeu et ensuite qui feront du mal à lui et ses enfants. Ton père a tué les siens, puis il a charru assumé la mer, dont il est lui-même issu d'une reine, puis il a obtenu de la chose qui lui a donné vie. Tels sont les morts qui le seront dirigés, qui voudra te marier là. Il ne peut y avoir plus sombre, car vous êtes destiné ou deviné de sévérité célibataire. Fils de Ménusius, puisque vous êtes le seul près de ces deux filles, puisque les paroles ont été effacées, ne me reste pas malheureusement sans rien faire alors qu'elles aient son argent les mérite. Ne les rabaisse pas en manouille. Aie pitié d'eux, comme elles sont si jeunes, elles n'en ont que ce parce que tu vas les offrir. Montre son accord, noble Seigneur, et montre ton monde. Pour vous, mes filles, si vous étiez vraiment heureux pour ton compte, je vous projetterai le plus des conseils. Mais pour l'instant, espérez et priez pour cela, que vous puissiez vivre quand tu as vu le plus bel vie, et pouvoir profiter d'une vie meilleure que l'avenir, votre Père qui vous a conçu. Look at this, my fellow Thebans. This is Oedipus before you. He who solved the famous riddle. He who was so forceful, widely envied for his fortune. What a howling tempest of disaster in his voyage into. Think of this, and call no human being happy, not while still waiting for that final sunset. Not until they run their course and pass the finish post without disaster.